Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, nous allons voir la leçon du futur de l'indicatif. Le futur يعني شي حاجة اللي عاد غادي توقع في الفوتور في المستقبل. Le futur هو المستقبل يعني كيفاش غنصرفوا les verbes au futur. D'accord? نقراو les phrases ديالنا. J'observe et je découvre. Demain, j'achèterai un téléphone portable. يعني غدا demain هذا c'est un indicateur temporel qui nous indique le futur يعني demain غدا يعني شي مازال ما شريت التليفون غدا عاد غنشريه يعني لاكسيون مازال ما وقعت عاد توقع لنا في le futur يعني في المستقبل. Il finira très tard son travail de recherche sur l'ordinateur يعني غادي يسالي il finira يعني مازال ما سالاش. Il finira très tard يعني غادي يسالي معطل بزاف الخدمه ديالو ولا العمل على البحث ديالو في l'ordinateur في الحاسوب. La semaine prochaine هذا aussi c'est un indicateur temporel qui nous indique le futur يعني la semaine prochaine الأسبوع المقبل السيمانة الجاية. Tu iras à l'exposition des jouets électroniques يعني عاد غتمشي مازال ما مشيتيش السيمانة الجاية عاد غتمشي للمعرض ديال الألعاب الإلكترونية. Vous viendrez ce soir avec votre robot miniature? C'est une question. Vous viendrez ce soir avec votre robot miniature? يعني واش غتجيو هاد العشيه يعني مازال ما جيتوش دابا كيهضر معاهم في الصباح يعني غادي واش غتجيو في العشيه يعني باقي شي حاجه عاد غادي توقع. Vous viendrez ce soir avec votre robot miniature يعني مع لو روبو ديالكم يعني الرجل الآلي المصغر لا مينياتور صافي واش غتجيو يعني هاد العشيه. Elles seront sûrement prêtes pour s'entraîner au jeu sur écran يعني غيكونوا يعني حقا يعني مستعدين باش يتدربوا على اللعبه في sur écran يعني على الشاشه. Le mois prochain يعني الشهر المقبل. Nous aurons des ordinateurs à moitié prix يعني الشهر الجاي المقبل غادي يكونوا عندنا يعني حواسيب بنصف ثمن يعني غادي يكون دايرين فيهم ان ريدكسيون تخفيض. صافي احنا قرينا لي فراز ديالنا دابا نشوفوا جو مانيبيل اي جو ريفليشي. لا كيسيون نيميرو 1 كتقولنا souligne le verbe dans chaque phrase يعني غنجيو لي فراز ديالنا فين ما نلقاو ان verbe on va le souligner. Demain j'achèterai un téléphone portable فين هو le verbe في هاد لا phrase A هو achèterai le verbe acheter. Elle finira très tard son travail de recherche فين هو le verbe هنايا finira c'est le verbe finir. La semaine prochaine tu iras à l'exposition فين هو le verbe هو ira هذا le verbe aller tu iras في le futur. Vous viendrez ce soir avec votre robot miniature هذا viendrez هو le verbe ديالنا. Elles seront sûrement prêtes يعني غادي يكونوا مستعدات هذه يعني فيمينا فين هو le verbe ديالنا seront pour s'entraîner هنا عندنا un verbe يعني à l'infinitif ما غاديش نسطروا عليه. Le mois prochain nous aurons des ordinateurs à moitié prix. Nous aurons هذا le verbe avoir au futur صافي حنا سطرنا على لي verbe. نشوفوا دابا شنو طالبين منا هنايا غنديروا l'infinitif. Trouve l'infinitif de chaque verbe يعني la phrase A شنو هو l'infinitif ديالو اللي سطرنا عليه j'achèterai هو le verbe acheter. La phrase B finir. La phrase C ira le verbe aller. La phrase D venir vous viendrez. La phrase E seront être. Le verbe ou bien la phrase F auront avoir. D'accord?
à quel temps sont-ils conjugués يعني في أين زمان مصرفين هاد les verbes ils sont conjugués قلنا au futur d'accord ils sont conjugués au futur quelles sont leurs terminaisons les terminaisons هما ديك النهائيات اللي كتكون في التالي ديال le verbe les terminaisons شنو هي les terminaisons ديال a le verbe اللي في la phrase a هي ai la phrase b a la phrase c as la phrase d ez la phrase E, ONT. La phrase F, ONS. هادوما les terminaisons ديالنا. Que remarques-tu à propos du radical des verbes des phrases شنو كتلاحظ بالنسبة لو راديكال ديال الأفعال ديال هاد لي فراز اللي طالبيننا لا فراز سي غادي نكتبوا لو فيرب سي باش نلاحظوا شنو واقع لا فراز سي نقلبوا على لا فراز سي tu iras غنكتبوا لو فيرب هنايا ونكتبوا لانفينيتيف ديالو باش نلاحظوا شنو واقع داكوغ سي غنكتبوا ايغا شنو هو الانفينيتيف ديالو ايغا هو اللي قلنا دي viendrait اللي هو venir eux seront اللي هو être f auront اللي هو avoir هنا دابا غادي نلاحظوا درنا هكا باش نلاحظوا شنو يعني qu'est-ce qui se passe ira هو le verbe aller viendrait هو venir seront هو être auront هو avoir كما ديجا شفنا في لي فراز في لي فيرب ديال لي فراز ا et b عندنا j'achèterai شنو هو le verbe تما هو le verbe acheter c'est un verbe du premier groupe qui se termine par er شنو زدنا له جوست لي تيرمينيزون يعني بقى هو لو فيرب بقات acheter كتبناها كما هي في الانفينيتيف ندوز لكم هكا باش تشوفوا شويه معايا شتي قلنا j'achèterai هذا acheter er عنده à la fin ياك شنو زدنا له ai لي تيرمينيزون ديال الفيتور هنا finir le verbe finir بقى هو زدنا له a وهنايا غادي نلاحظوا الفرق في هاد لي فيرب هادو هنايا شنو وقع الي شنو لاحظنا بانه تبدل كامل الي كومبليتمون شونجي تبدل كامل الي ما بقاتش ا دو زل ولات ايغا هنا venir ما درنالوش venirez ولا venira ولا تبدل لو راديكال اوسي هنايا être شتي ولات seront شو كانت être رجعت seront تبدلات كاع كامله aussi pour avoir رجعت auront ما بقاتش avoir وزدنا مثلا غير لي تيرمينيزون ديال افي ولا افون ولا شي حاجه شتي لو راديكال كله تبدل صافي هادشي اللي كنلاحظوا هنايا كو رماركتو بالنسبه لهاد لي فيرب هادو غادي دير له جي رماركي كو لو راديكال ا شونجي لو راديكال هو الاصل ديال الفعل الي كامله تبدلات ولات ايغا صافي كو رماركتو غادي تقول له جي رماركي ولا ما غاديش قدني هنايا نحاول ما امكن نكتبوها باش تجي اون ريبونس كومبليت غادي ندير جو رمارك ياك je remarque que le radical des verbes a changé كامل صافي que le radical des verbes نتمنى تقدني هنايا que le radical des verbes a changé لحقاش كاينين دي فيرب اللي لو راديكال كله كيتبدل ما كنحتفظوش غير بالفعل ا لانفينيتيف ونزيدو له لي تيرمينيزون صافي هيا je remarque que le radical des verbes a changé
conjugue ces verbes au futur à la personne demandée. Acheter, attendez le verbe acheter, مع la deuxième personne du singulier. شنو هي la deuxième personne du singulier هي tu. نكتبوها هي الأولى ونصرفوا le verbe ديالنا a. Tu achètes. Tu achèteras. Ça fait tu achèteras. Aller à la troisième personne du pluriel. شنو هي la troisième personne du pluriel هي il ولا elle ديال الفيمينا ولا ديال البلوريال ياك. le verbe aller قلنا كيتبدل كومبليتمون لو راديكال ديالو شنو كتولي iront. elles iront. صافي كنزيدو لها يعني كنبدلوه كامل وكنديرو او ان تي. être مع la deuxième personne du pluriel. شنو هي la deuxième personne du pluriel اللي هي vous. Vous serez EZ. Complète les phrases en utilisant le pronom qui convient. يعني غنكملوا الجمل ونختاروا pardon en utilisant نستعملوا يعني الضمير المناسب على حساب لي تيرمينيزون ديال الفعل. هنا عطينا nous ou vous و finirez ce travail يعني غادي تساليو هذا العمل هذا. شنو هنا EZ يعني غنديروا vous. Je ou la tu serais à l'heure. AI les terminaisons AI كتكون مع je. هادو خصكم تحفظوا لي terminaisons ديال الفيتور صافي. يعني ساهلين باش تصرف ان فيرب في الفيتور يعني ساهل. كتحتفظ بلو فيرب كما هو في الانفينيتيف وكتزيد له داك لي terminaisons اللي خصك تعقل عليهم AI AS AENS EZ ONT. ولكن كاينين هاد لي بارتيكولاريتي هاد يعني هاد لي زيكسيبسيون بحال être avoir aller venir يعني être avoir وبعض الافعال ديال المجموعه الثالثه يعني ils sont irréguliers يعني كيخضعوش على القاعده انك تخليهم في الانفينيتيف وتزيد لهم لي تيرمينيزون يعني كتكون عندهم حاله خاصه دونك هادوك خصهم يتحفظوا وتعقل عليهم. داكوغ عندنا vous و il. هنا viendront en train يعني غادي يجيو يعني عبر القطار في القطار. هنا او انت دونك غنديرو il. Le futur est un temps de l'indicatif يعني الفيتور راه واحد الزمن ديال l'indicatif. Il se forme généralement sur l'infinitif يعني عادة يعني كنكونوه انطلاقا من الانفينيتيف اوكي اون اجوت. هادشي اللي كنت عاد كنقول لكم دابا كتحتفظ بالانفينيتيف ديال لو فيرب كما هو وكتزيد له جوست هاد لي تيرمينيزون. اكزامبل انفيتي شتي احنا احتفظنا بانفيتي كامله انفيتي وشنو زدنا لها اي شتي مع تو غتزيد لها هادي اس. فينير هيا جو فينير خلينا فينير كامله وزدنا لها اي. لي فيرب être avoir et quelques verbes de troisième groupe change de radical au futur يعني كيتبدل لو راديكال ديالو الاصل الفعل كامل كيتبدل كيجي واحد اخر بحال avoir كتولي aurait voir je verrai être je serai pouvoir je pourrai venir je viendrai aller j'irai يعني هاد الافعال هادو ما كيخدعوناش القاعده. je m'entraîne entoure les terminaisons des verbes suivants. غادي ندوروا على النهائيات ديال الافعال. je voyagerai هذا le verbe voyager شتي عنده er les terminaisons هي ai. nous sauterons هذا sauter le verbe sauter donc les terminaisons هي ons. elles finiront le verbe finir يعني ont. tu trouveras trouver ندورو على as. vous marcherez ez. هنايا il vendra le verbe vendre la terminaison ديالها هي a. par les verbes qui ne sont pas au futur يعني غادي نشطبوا على الافعال اللي ما مصرفيناش في لو فيتور. nous dansons ما فيهاش ما كنسمعوش لو ار ما كنسمعوش داك الصون ديال ار. nous dansons كان لو فيتور غادي تكون danser ياك غادي تكون او ار يعني لانفينيتيف وعاد نزيدو او ان اس. nous danserons هادي nous dansons دونك هادي في لو بريزون غنشطبوا عليها.
il viendra هذا le verbe venir au futur tu montres es chez les terminaisons هذه ديال le présent tu montres هذا ماشي في الفيتور ils grimperont هذا le verbe grimper زدنا لها ont d'accord هذه في الفيتور vous direz le verbe dire هذا من الافعال اللي كنبدلوا لها لو راديكال on mange هذا في le présent صافي complète les phrases en utilisant le pronom qui convient mangerez ce gâteau نختاروا هذا ولا هذا vous mangerez nous ولا tu pourront réussir يعني تقدروا تنجحوا ONS غادي نديروا لها nous يعني حنا نقدروا ماشي تقدروا حنا نقدروا ننجحوا nous pourrons réussir je ولا nous irai tout à l'heure يعني غنمشيو يعني بلاتي وغنمشيو irai ai les terminaisons ديال je j'irai tout à l'heure je m'évalue conjugue les verbes suivants au futur avec les pronoms nous il ou tu être شنو قلنا مع nous شنو كتعطينا nous قلنا هذا من الافعال اللي كيتبدل لهم لو راديكال nous serons il sera tu seras as avoir nous aurons هادو خصكم غير تحفظوهم وصافي nous aurons il aura tu auras le dernier verbe هو le verbe prendre شنو غادي نديرو له nous prendrons il prendra tu prendras as ça fait tu prendras conjugue les verbes suivants au futur avec les pronoms je vous et elle au pluriel faire le verbe faire شنو غادي نقولوا je ferai ai vous ferez elles feront d'accord هذه R ouvrir مع j'ouvrirai هذا غنحتفظوا به كما هو j'ouvrirai هيا le verbe ouvrir ونديرو ai j'ouvrirai vous ouvrirez EZ vous ouvrirez elles ouvriront ONT à la fin vouloir شنو هي لا بيرسون اللي طالبين لنا الاولى هي je voudrais شي هذا كيتبدلوا لو راديكال ديالو vouloir ولات دي هنايا je voudrais vous voudrez EZ elles voudront ça fait هنايا écris une phrase avec le verbe être au futur simple نديرو جمله نصرفوا فيها être في le futur شنو غادي نديرو il sera absent ياك il sera absent la semaine prochaine
يعني غادي يكون غايب الأسبوع المقبل، ما غاديش يجي، غادي يكون غايب. Un élève ولا un employé ولا صافي il sera absent la semaine prochaine. Ça fait mes chers élèves, وصلنا à la fin de cette séance. Merci pour votre attention et à la prochaine séance, Inch'Allah.